Adi Prabaya ané bingung. Asapunika taler, rajah tamas sampun lasi. Para sira. Inggih. Wiakti mulang munyin pisan ning yan pidabdab marginé. Maka miwah wewidangan jagat Astina. Sué saget sampun punika rauh ring Tegal Kuru.